Aitäh, austatud istungi juhataja, austatud kolleegid! Tegelikult on päris märgiline, et antud teema on arutlusel samal ajal, kui meil toimub õpetajate streik. Nimelt peaminister eelmisel aastal Riigikogu ees kõneledes samal teemal ütles väga olulise lause. Iga tulevase teadlase tee algab lasteaiast või põhikoolist. Ja sellega saab ju vaid nõustuda. Kuid kus tulevad siis meie tulevased teadlased, kui täna õpetajad, kes peaksid neile selle baasi andma, hoopis streigivad Toompeal, kuna valitsuse lubadused jäetakse täitmata. Oleme alati olnud uhked meie PISA testide tulemuste üle, kuid ka siin me oleme ju langenud. Jah, ma võime öelda, et neljas koht on ju väga kõrge tulemus, kuid Eesti on suutnud olla näiteks matemaatikas ja loodusteadustes lausa esikohal. Ja kahjuks me ju jätkame langust, kui meil õpetajad juurde ei tule, olemasolevad õpetajad langevad veel suurema koormuse alla ja palgatõusu näha ei ole. Ja ma mäletan, kui Riigikogu ees paar kuud tagasi oli selline tagasihoidlikum õpetajate toetuseks meeleavaldus ja seal oli väga tabav plakat. Plakatil seisis järgmine sõnum. Pole õpetajat, pole inseneri, pole majandust. Võibolla kõlab väga primitiivselt, aga tegelikult see on ju kokkuvõte teadmiste põhise majanduse ülesehitamisest. Ja me saame aru, et meie väikese riigina ei saa endale lubada kokkuhoidu hariduse ja teaduse pealt. Teadus ja targad inimesed on see ressurss, mida me tõesti, ma ei kaeva seda maast üles, aga see on ressurss, mida me kasvatame ise lasteaiast, koolist. Ja sinna tulebki panustada katkematult, et saavutada tulemusi, püsida teiste riikidega konkurentsis. Ja me ei saa rääkida targast ühiskonnast, teadmiste põhist majandusest, kui meil on hariduse, kõrgkoolide ja teaduse krooniline alarahastus. Ja need valdkondi ei tohi mitte mingil juhul vaadata eraldi. See kõik on ühtne tervik. Jah, tõesti õpetajad meil täna streigivad, aga me ju teame, et kahjuks ka kõrgkoolid kannatavad alarahastuse all. Üks hetk tõesti me olime väga uhked tasuta eestikeelse kõrgharidusele. Siia maani tegelikult on see oluline samm. Aga me ju teame, et riik ei panusta täna sinna piisavalt. Ja kõrgkoolid täna peavad ise otsima neid lahendusi, kuidas olemasoleva eelarvega hakkama saada, kuidas hoida need õppekavasid lahti, et eestikest õppekavade läheks kinni, kuidas pakkuda siis konkurentsi võimalist palka kõrgkooli haridustöötajatele, et nad jääksid, et nad õpetaksid välja meie tulevasi insenere, et nad tegeleksid teadusega. Ja praegused signaalid, mis tegelikult tulevad valitsuselt, on hoopis ju pannud kõrgkoolid muretsema. Peaminister on teinud ettepaneku, et puuduolev raha õpetajate toetuseks peaks tulema haridusvaldkonnast. Sama ettepaneku on teinud ka rahandusminister. Aga teistes sõnades, mida see tegelikult tähendab? See tähendab seda, et võtke raha muudest haridusalarahast valdkondades, võtke raha kõrghariduselt, võtke raha teaduselt ja andke see õpetajatele. Aga seda ma olen juba mitu korda öelnud, kus sa võtad raha ühest taskust ja paned teise. Ega sa ei saa sellest rikkamaks. Ja sa hoopis teise valdkonna paned kannatama. Ja üleüldis probleemi sa lõppude lõpuks ei lahenda. Ja Eesti Üliõpilaskondade Liit ütles eile välja, et selline retoorika on otsene oht Eesti tulevikule. Ja tegelikult nii see ka on. Sest sellise lähenemisega kogu süsteem, teadus läbi selle idee teadmiste põhist ühiskonnast majandusest hakkabki vaikselt dominoefektiga kokku vajuma. Ja me teame, et erinevad majandusteooriad toovad välja, et investeeringud teadusesse, haridusse, tarkade inimeste üleskasvatamine ja majanduskasv, nad on kõik oma vahel seotud. Ja me näeme, kuidas erinevad riigid on seda väga edukalt rakendanud. Soome ja tehnoloogiline innovatsioon, Rootsi roheline taastuvenergia, Saksamaa innovatsiooni lahendus tööstuses ja muidugi ka peaministri poolt välja toodud Singapur. Need eristabki see, et nad on võtnud ette kindlad eesmärgid, strateegiad, järjepidalt need järginud ja nende poole liikunud. Muidugi ka meil Eestis siin on kindlad eesmärgid, strateegiad, mitmes valdkonnas ka väga olulised läbimurded, aga ütleme ausalt, kuidagi oleme päris raskelt nende eesmärkide poole liikunud. Just kui on olemas ühtne arusaam, et teadus ja arendustegevus on oluline, kuid kui läheb eelarve läbirääkimisteks, eelarve kokkupanemiseks, on jälle komistuskivi tees.
Ja tõesti, olgu selleks siis ebapiisav rahastus, kahjuks täna rahata teadust ei tee, teadlaskonna puudus teatud valdkondades, noored ei tule peale, noored ei soovi saada teadluseks, tegevuste osaline täideviimine midagi alustatakse, kuid kuna puudub selge strateegiline suunamine ja koostööriate teadusasutuste vahel ja erasektori vahel, siis see kuidagi jälle laabub. Ja see läheb kokku ka järgmise probleemiga, et kahjuks erasektor panustab tagasi hoidlikult meie teadusesse. Ja see on see koht, kus riik peab olema vahel üliks. Kuidas me suudame tagada seda, et erasektori panus oleks vähemalt 2% SKP-st? Ja Keskerakond muidugi toetab seda, et võiksidki olla kehtestatud maksuerandid ettevõtete teadus- ja arendusinvesteeringute puhul. Ja minu kolleeg Margit Sutrop tõi väga hästi välja, et eelmises koosseisus oli üks oluline eelnõu, kus oli esmakordselt tegelikult seaduse tasemel reguleeritud, kus sooviti reguleerida ettevõtete innovatsiooni toetamise mehhanisme. Ja kahjuks muidugi koosseisu muutmisega see langes välja, aga tõesti on loota, et äkki selles koosseisus me saame midagi taolist uuesti näha meie laual. Ja kui vaadata kogu süsteemi tervikuna, siis muidugi, mis on need sammud, numbrid, kuhu suunas me peaksime liikuma. Muidugi õpetajate palgad väärilisteks 120% Eesti keskmiseks, sest kui see langeb ära, siis tegelikult me ei saa enam rääkida muudest valdkondest. Me ei saa rääkida teadusest, me ei saa rääkida kõrgharjust, me ei saa rääkida majandusest. Sest kui see alustala langeb ära, siis muu pole enam oluline. Kõrghariduse rahastus vähemalt 1,5% SKP-st ja muidugi kokkuvõttes teadus- ja arendustegevuse rahastus 3%. 2% paneb erasektor, 1% vähemalt riik. Ja isegi kui me selle ära teeme, me ikkagi oleme maas. Meie suurimad konkurendid läänes, nemad panustavad täna 4, 5, 6% teadus- ja arendustegevusse. President kirjutas olulise tabava lauseile, mis puhutab kogu seda olukorda õpetatu kohta. Ta kirjutas järgmist. Kõige rohkem ilmestab olukord oskamatust kokku leppida, mis on Eesti ühiskonnas muutumas krooniliseks. Ja see ei puuduta ainult õpetajate muresid. Ja tõesti, see on probleem. Ja seetõttu Keskerakond loodab haridus, teadus, innovatsioon. Sealt tuleneb meie teadmistepõhine majandus. Peaksid olema need küsimused, mis ei tohiks olla poliitilised. Nad peaksidki olema prioriteedi- ja väärtusküsimused, kus võikski olla erakonda ühene kokkuleppe ühine arusaam. See on see koht, kus me kokku ei hoia, vaid teeme kõik, et panustada rohkem, sest inimene on meie kõige väärtuslikum ressurss. Aitäh! Suur aitäh!